na, okay na yan. Sige na. Red. O, purple. Red. O, dito ikaw. Red. Hayaan mo siya, hayaan mo siya, hayaan mo siya. Hayaan mo siya. O, red. Nico, Nico. Ito ka. Ano pa? O, sige, go, go. Red. Red muna, red. Red. O. Pink. Pink. Panigel! O, yellow. Yellow. Okay na yan. O, dito na. Blue, blue. Blue. Kuhanin mo ng ano mo. Tong. Purple. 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 Okay, good job. Next. Michael. Ito na lalo. Bigyan mo kay teacher. Yellow. Mayroon pa. Mayroon pang kalaban. Oh, red, red. Okay, next. Julian. Okay, go, go. Pink, pink. Red. Pink. Yellow. Yellow. Mami, para hindi ka malaman, papasokin mo yung mami niya. Kasi kasuhin niya muna yung anak niya. Para hindi ka mahirapan. Blue. Purple. Purple. Okay, next, next. Try ko. Lalo. Okay, akin na. Next. Brielle. Brielle, next. Oh, doon na sa likod yung tapos na. Mama, oh, sige rin. Uy, mami. Tapos ka na? Hindi pa nga. Diyan ka na. Sino hindi pa sa si Kiyoy? Purple. Kasi nahirapan siya sa ano niya. Okay na, next, Joy! Kiyoy. Dito, Joy, dito. Blue. Yellow. Yellow. Uy, malaki din yun, oh. Yeah. Purple. Naman. Purple. Dali. Panalo. Okay. Yellow ka na, yellow. Yellow. Purple.